Mulai tema di tuhata ala asido tolongna madongani hita bu hita marpungu marminggu apala di Manogoton jam 10. Hobar tu naung taboto di program ni panitia bahwa kebaktian jam 10 sonari tampil ma sian sektor Efesus. Atau ngamang dainang rap manupahi mahita manang nasongod dia peno penampilan ni akainatan nasian sektor Efesus ala boydo honon dalam tempo seminggu dengan berjibaku serikan di Efesus molo na lebih hurang maafon hamu mahami amang sada do kata lao mamuji pasangan guarni tuhata atong ramanupahi mahita asa mardalan program na disakapan ni panitia dohot hita saluhuna rap mahita manupahi omma na sian sektor Efesus molehate.
mau lihat tema di pasat rohanami Tuhamu damang dainang naung manupahi sektor Efesus nahlao pasahatot ta tu panitia pembangunan ni Huriata. Mulai hati mamang olah ni majona tola pami, Tuhan memberkati. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sota mulai par minggu tadi tikion, maratang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau hale Jehovah, aitar gogot doahu, maras dorohaku dohot dagiku, alai yang goau, tuhodo au marhaporusan. Ale Jehovah nikudo hodo debataku, marguru tu tanganmu doaka parsoryoku, sai palua maau sian tangannya kamu suku, dohot sian aka nama ngelotongi ahu. Ale Jehovah sai unang paurak ahu, ai hodo nahujou, sai palua maau, marhite-hite hati goranmu, haleluya.
Maratangiang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmu, jala hudok hami mau lihate tuho, alar nisaluhutna binahenmi, patupahon hanguluon nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong nati naonmu dohot hama matem, asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala asa maroha haholongan hami, uhut mandok mauliate tuho, asa olo hami manghuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Marende hita. Tangihon hamu ma patik ni dibata di minggu ta sadarion, ima patik parjolo sahat patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, aka namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapa badiahon ari minggui, di naono mari ma ulahamu nasa siulaunmu, alayang goari papituhoni, ari pariadianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasa dari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ningutani halak pe, namangebati hutam. Ai di naonom ari do di topa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na di paso-paso debata Jahoba,
ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaun nang hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti mahadosata nagodangi tua dopan di debata maratangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huhiyala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion dijolom. Jalahu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manimbil sian akadalanmu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang dihalo mohon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamuban ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masalut hage duhon nami, dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogo ni tondi porbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabi gemah hata baga-baga tanyo tu hasesani dosata. Musat pe aka dolok jalahu mutal pe aka robean. Alai yanggo parasini rohaku nasoto pamusat sianho. Jala padan ni hadameyaku nasotupa humordit ninna jahoba sia-siho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende hita.
Sabege mahatani di bata turpuk di hari mingguan. Imana tersurat di Matius 20 sada, mamuka sian ayat sada, rodi ayat sia. Marsikat sorin mahita majaha, hamima na parjolo, songonon mahatani tuhata. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungilah homa dapoton huta Jerusalem, saat manasida tu sosor bet page, mardonokon dolok jetun, sianima disuruh Yesus siseanna dua halak. Ninama lahoma hamu tu sosor na di jolomunaan, mamitor jupang hamu madisi tabat sahala na ada, rabdohot anak-anak, har-hari jalan togu hamu mai tuau. Jadi molotung adong namandok hatana tuhamu, alusi hamuma, narikot doi di Tuhani, dungi pitor loason nama. Alai masa pe si sohoni, asa jupang na binatahon ni panurerangin. Pabuah hamuma tu baru Sion, idama naroma rajami manopotho, nalambok dorohana, halode do hundulanna, dot anak ni halode boban. Dungi lauma akasisiani patupahon nanido ni Yesus tunasida. Di bawah nasida ma halode dohot anakna, dia pehon ma ulos nasida tu gijangna, laos di pahundul ma Yesus tu atas nai. Deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Nadebanari manalihi akarating ni hau, jadi pasirahkon tusi. Alai sude natoropi, akana di jolona nang namangihut sian pudipe, mangolop-olopon. Hosianna di anak ni Raja Daud, pinaso-paso mana romar hite-hite guar ni Tuhani, Hosianna ma diginjang, ido sahatna, martua doakan na tumangion hata ni debata, jalan nau peopsa, amen. Marende hita. Di nama mulusan dokoluhon, Bukdona marsagale,
tidakon maha porseotai, songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumahon na bernit, di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau penor silang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogona sohato dosani, disima ibana pai mulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, doho dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabege puji-pujian korsian ina Deborah.
tabege mati ting namasa di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai ihut-ihut matiting nomor ragam di minggu ta tanggal 10 April 2022 na parjolo goarni minggu ta. Goarni minggu ta sadarion palmarum mare-mare topik minggu pinasu-pasu ma naro di bagasan goarni Tuhani. Napa dua hon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu di Patupa Marhite Jum mulai pukul 10 WIB iling Jum di Sagihon Marhite-hite grup WA sektor. Napa tuluhon kelompok sektor tu permingguan dohot namangi sikor di tanggal 15 April 2022 dohot Jumat Agung. Pukul 7.30 sektor Sion, Roma, Kolosse, Korintus, Nasaret, Judea. Mangisi kor ina Deborah ama Jericho. Di pukul 10 sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan, Efesus, Bethlehem. Mangisi kor ina Kamis ama Huria ama Shalom. Di pukul 10 tolu ulan nahohom. Di tanggal 17 April pukul 5 buah-buah ijuk di jam 7.30 sektor Betania, Galatia, Efesus, dohot kanan namangi sikor ama Huria ama Shalom. Di pukul 10 sektor Nasaret, Judea, Filipi, Bethlehem namangi sikor ina Deborah ama Jericho ina Kamis. Di pukul 10.05 sektor Sion, Roma, Kolosse, dohot Korintus. Na paupaton pertangyangan sektor dohot Pasion Sada dohot 2. Di hari Selasa tanggal 12 April 2022 pertangyangan sektor Laos di Padomu tu pertangyangan Pasion di Patupa secara live streaming mangihuton link na disagihon marhite parhalado di grup WA sektor tabe di Patupa pukul 20 WIB ria mahita maddohotisa sektor na mangihuto di gereja ima sektor Korintus, Betani, Galatia, Sion, Roma, Kanaan, Laos taingo mabuan acara sadarion ido pakeota tu pertangyangani. Di hari Rabu tanggal 10 April 2022 pertangyangan sektor Laos di Padomu tu pertangyangan Pasion na paduahon secara live streaming mangihuton link na disagihon marhite-hite parhalado di grup WA sektor tabe di Patupa pukul 20 WIB ria mahita maddohotisa sektor na mangihuton di gereja ima sektor Judea, Efesus, Bethlehem, Kolosse, Nasaret, Filipi, Laos taingot mabuan acara sadarion ido pakyota tu partangyangani. Napalimahon pelantikan panitia pembangunan. Di minggu ta sadario patu-patado pelantikan panitia pembangunan HKBP Resat Cimanggis di Patupa di parmingguan pukul 10 WIB dung sipul tiktingon. Nomoronom pilihan bulanan. Mau lihat ma di pasatu riat itu sudah ruas naung pasatu pilihan bulanan na 1 bulan April 2022. Tuakana so pasahat dope taingok ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganuk bulat tuhuria marhite-hite sektor tabi. Napapituhon iuran diakonia sosial. Mau lihat ma di pasatu riat itu sudah ruas naung pasahaton iuran diakoni sosial bulanan 1 bulan April 2022 tuakana so pasahat terdope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosat ganuk bulan tu huria pawaluhon papungu
persembahan kasih. Di minggu tasadarion patupota do papungu pelian persembahan kasih tu amang pendeta Dr. Jusen Buang Manalu kabit diakoni distrik 20 lalu Deboskap. Siala nanaing pidda tugas gabe padita HKBP Resort Sudirman. Ima nanaing di Paborhat sia distrik di tanggal 24 April 2022. Tapasahat mayanon ditiki papungu pelian paduahon. Napasiahon ruas natabba. Mulai minggu tasadario 10 April 2020 gabe ruas natabba di Huriatta ima keluarga Henrik Sihotang Hernawati Boru Nababan, alamat Jalan Moran, nomor 127, RT 004, RW 00 Sia, Kelurahan Sukamaju Baru, Kecamatan Tapos, Depok. Pidasian HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Molomar minggu do hamu amang inang, jongjong majo hamu di Hudulam Muna. Mau lihat nomor minggu jam 10 do horwa di jam 7:30 do horwa nasida nakiningan. Pasapuluhon perayaan Paskah anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 27 April 2022 di Sakapi Huriatta do patu paun perayaan Paskah sekolah minggu. Pinangi doma tu sude natoras asa mangisi Google Form pendataan anak-anak sekolah minggu naung disagihon di grup WA sektor paling lebat satu hari Selasa 12 April 2022. Sapulsada pembekalan persiapan menghadapi SBNPTN. Di hari Sabtu tanggal 27 April 2022 patu paun di Huriatta do marhite seksi pendidikan ima pembekalan persiapan menghadapi SBMPTN seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri. Maringanan di gereja mulai pukul 10 sahatu selesai. Tak arahon ma akai anak kota tarlumubi ma kelas 12 SMA dohot SMK. 12 jadwal kegiatan pasion Jumat Agung dohot Paskah. Di hari Selasa tanggal 12 April 2022 masuk pukul 20 pertanyaan pasion Perjolo. Di hari Rabu tanggal 10 April 2022 masuk pukul 20 pertanyaan pasion Paduahon. Di Jumat Agung tanggal 15 April 2022 masuk pukul 7:30 kebaktian Jumat Agung jam 10 perjamuan kudus. Di Jumat tanggal 15 April 2022 jam 10.02 ulau nahohom detik-detik kematian Tuhan Yesus. Di Minggu tanggal 17 April 2022 jam 5.00 kebaktian buah-buah ijuk. Jam 7.30 Pasca Parjolo bahasa Indonesia. Di pukul 10 Pasca Paduahon bahasa Batak. Di pukul 10.05 Pasca Parjolo bahasa Indonesia. Hari Senin tanggal 10 April 2022 masuk jam 10 Pasca Paduahon. 10 kegiatan pesta pembangunan Huria. Kegiatan pesta pembangunan Huria ima mulai hari Minggu tasadarion tanggal 10 April patu paun ma penampilan ganup sektor dohot sude punguan berupa tortor manang nyanyian rohani maksimal 10 peserta. Jala durasi penampilan maksimal 25 menit. Oma daftar jadwali penampilan sektor dohot punguan di Minggu Sadarion. Nasogotan di Pitu 30 sektor Bethlehem, nakiring di pukul 10 sektor Efesus. Ruas nama ulang tahun kelahiran ono pulsada halak, ulang tahun pernikahan ono kepala keluarga. Padita dohot perhala dohot KBP Simanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 1 tanggal 10 April 2022. Hatani debatana pasikopolas ni rohamuna tersurat di Puda Tulu ayat 16. Di tangan siamunna do gajang ni umur jala di habirangna do hamuraon dohot hamuliaon. 15 pilihan bulanan
Torok napa satu pelia bulanan di bagasan mingguan 15 kepala keluarga godangna 2.125.000. Pilihan iuran diakoni sosial torok napa satu pilihan iuran diakoni sosial tuhuria di bagasan mingguan 10 kepala keluarga godangna 2.200.000. Keuangan gereja tuhuria 15 juta 145.500. Pembangunan 2.242.500. Tu pusat 1.170.000. Jumlah 10 juta 600.000 Molotung adong pilihan nasa tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padingkat tosa songoni matikting nama sa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhatta ma piliani bain sangap di guarna. Amin partikianon hupasa tami matuala inang sekretaris situa boru reja gugup. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Saunari hujahok kami ma surat keputusan manang ketetapan panitia pembangunan di Huriatta di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Hujuh kami manon goar pergoar laus maju ma nasida tujulu. Surat keputusan atau ketetapan nomor 03/SK garing HKBP Cimanggis garing 4 Romawi garing 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis menimbang pentingnya menetapkan kepanitiaan pembangunan HKBP Resort Cimanggis, memperhatikan 1. Program kerja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tahun 2022. Hasil keputusan Rapat Parhalado Partohonan Desember 2021. Ketiga, Rapat Huria 5 Desember 2021. Keempat, Rapat Pembentukan Panitia Pembangunan HKBP Cimanggis Resort Cimanggis 28 Maret 2022. Memutuskan nama-nama yang terlampir dalam surat keputusan ini resmi diangkat menjadi panitia pembangunan gereja HKBP Cimanggis. 2. Panitia pembangunan gereja HKBP Cimanggis berlaku dengan masa periode dari tanggal 10 April 2022 sampai dengan 10 April 2025, masa periode 3 tahun. 3. Kepanitiaan yang sudah dikukuhkan bertugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugasnya yang sesuai dengan hasil rapat tahunan Huria selama masa berlaku periode panitia, yakni yang berhubungan dengan program kerja pembangunan dan khususnya dalam pengadaan aset rumah dinas pendeta. 2. Membuat laporan perkembangan dan pertanggungjawabannya panitia kepada jemaat melalui pimpinan jemaat atau pendeta resort. 3. Bekerja sama dengan Parhalado untuk melaksanakan segala tugas pekerjaannya. Demikian surat keputusan atau ketetapan ini diperbuat. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan atau ketetapan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Cimanggis Minggu 10 April 2022. Pimpinan Jemaat HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Lampiran SK, nama-nama panitia pembangunan HKBP Resort Cimanggis, periode 2022 sampai dengan 2025. Pelindung Pendeta Immanuel Panjaitan MTH, Pendeta Esron Bahtiar Tampubolon MTH. Pembina
Situa J. Siregar Dewan Marturia, Situa M. Hutagalung Dewan Koinonia, Situa M. Lumban Tobing Dewan Diakonia. Ketua Manahan Lumban Tobing dari sektor Filipi. Wakil Ketua Samuel Tegas Lumban Tobing dari sektor Kanaan. Sekretaris Roberto Napitupulu dari sektor Judea. Wakil Sekretaris Lamhot Togatorop dari sektor Roma. Bendahara 1 Manat Nainggolan dari sektor Galatia. Bendahara 2 Ungkap Robinson Siagian dari sektor Galatia. Seksi Teknis 1 Marlon Panggabean dari sektor Bethlehem. Seksi Teknis 2 Lancas Silaban dari sektor Kanaan. Ketua Seksi Dana Best Ramat Panjaitan dari sektor Sion. Wakil Seksi Dana Jentar Samosir MM dari sektor Galatia. Koordinator Dana dari sektor Filipi F. Purba G. Sinaga. Dari sektor Nazaret Raja Guguk, Nyonya Butar-Butar Boru Sianturi, Nyonya Napitupulu Boru Simanjuntak. Dari sektor Galatia, Nyonya Sitorus Boru Sidauruk. Sektor Betania, calon situa Nyonya Simatupang Boru Sirait, Nyonya Simanjuntak Boru Sihotang. Dari sektor Roma, calon situa ISM Siagian, Nyonya Manulang Boru Munte, Nyonya Sitohang Boru Manalu. Dari sektor Kanaan, S. Lumban Tobing, calon situa S. Pardede. Dari sektor Sion, Nyonya Hutagalung Boru Huta Barat, Nyonya Sidauruk Boru Sihotang. Dari sektor Efesus, M. Silalahi, R. Manulang, F. Manalu. Dari sektor Korintus, Nyonya Siagian Boru Saragi, Nyonya Marpaung Boru Limbong. Dari sektor Judea, Nyonya Silain Boru Siahaan, Nyonya Simamora Boru Aritonang. Dari sektor Bethlehem, Nyonya Manalu Boru Tanjung, calon situa F. Siahaan. Dari sektor Kolose, A. Pasaribu, situa T. Siagian, Nyonya Simamora Boru Purba. Demikian nama-nama panitia pembangunan HKBP Cimanggis Resort Cimanggis periode tahun 2022-2025. Ya, mulia tema di Tuhata, mulia tema di inang sekretaris nama Jahon surat keputusan nagabi panitia pembangunan ni Huriatta teh. Jala omma panitia naung jongjong di bagasan tikion sada periode ne baru hobartu SK naung di Jahaon nakiningan. Alani dihamu aka amanami do inanami nakpe adong dope naso hadir di son nagabi panitia pembangunan Huriatta HKBP Cimanggis nunga tekas dibagi hamu taringot tu surat keputusan ini ima di bagasan sadarion ujakon nami mah lantikon nami mah hamu di bagasan tikion dinalaho memulai ima di aka program hobar naung di Jahaon nakiningan di surat keputusan alani lantikon nami mah bagasan tikion laos marhiti mewakili ketua mah naung jako kamu sudah salutna. Di bagasan guarni debata ama anak Tuhan Yesus Kristus dotto di Purbadia dilantik ma hamu saluhutna nagabe panitia pembangunan HKBP Cimanggis. Saya di pargugu itu hatta jala di parbisu itu hatta mahamu saluhutna
laho mangulan ulau ni tuhata asa marsangap di bata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Jadi di padopak koma tu jolo jala oma amang amanami do inanami aka nagabi panitia pembangunan di gereja tah periode tahun 2022 sahat tu tahun 2025 masa periode 10 tahun. Alani pinasah matu ketua dalam madok hata songon menyambut di pelantikan di Bagasantikion. Pinasah mati kitu hamu. Salam. Pertama-tama kita mengucapkan syukur kepada Tuhan di mana kita bisa berkumpul hari ini. Pertama-tama saya mengucapkan buat Amang pendeta resort kami, uluan kami, Amang Parhalado, begitu juga Amang dan Inang. Saya tetap terima kasih. Doakan kami supaya kami bisa bersemangat, bisa sukses. Sebelum 3 tahun ini kita sudah mempunyai rumah dinas aset gereja KBP Cimanggis. Tadi saya melihat begitu indahnya, begitu enaknya tadi tarian yang dibawakan sektor Eposus. Mari kita bangkit bersama, kita berbuat yang terbaik. Dang gabe dang mangan hita molo mangalean tujoroni di bata dang gabe fokus hita molo mangalean untuk ulau ni huria pos dorwaku tu hamu amang inang dongani hamu hami buat kamu dalam tanjang muna nakin hubege nakin di SKI adong terpicat na bawa kami panitia harus bekerja sama kepada Parhalado. Di situ tadi SK tadi saya dengar dan saya memohon kepada Sude Parhalado nami HKBP Resort Cimanggis hadir mahamu amang buat kamu hami asa gabi mantap anon panitiaon asa bersemangat molodang adong siak kamu motivasi bodoh hamion au dang songon ketua amang nabi 70 pitor mangido mudur daong alai hulok matuamu amang dotamu inang Parhalado nami saya lihat sampai 3 kali tidak ada perkembangan ya saya lebih baik lah karena mereka yang memberikan motivasi buat saya untuk pembangunan gereja. Tapi kalau motivasi tidak ada sama sekali, bagaimana? Ya kan? Itu dah dikenal maka disayang, tak dikenal maka tak sayang. Jadi buat kamu mainang, amang di dalam tangyang muna asa sukses panitia pembangunan 2022 sampai 2025. Mudah-mudahan Tuhan memberkati dan mendengarkan doa kita ini. Mudah-mudahan sebelum 3 tahun kita sudah dapat itu rumah. Mulai tema Horas. Ya, mulai tema di kata sambutan di ketua doton secara simbolis tu sudah kita mana hadir di son ima panitia ima pasatona ima SK dungi satu kita duksai marputu.
Tabegema kor puji-pujian sian amahuria. Marendehita los tapasahat ma peliata sadaa dohot sadabi. Jauh mana doa
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dia pala minggu sedarion ima di minggu palmarum manang namargoar minggu mare-mare ima songon sada minggu sada penyambutan di Tuhan Yesus Kristus dinalahu ibana memasuki di sada obas laho pasahaton ima haluaon marhiti silang nai. Alani hatani tu hata nagabi ujahan di bagasan minggu palmarum di sadarion imasian pesalmen bidu 110 walu hujahama sian ayat 10 sia ro di ayat 20 sia songono manut disi. Ukap hamuma diahu akab bahal ni hati goran asa hubongoti akai laho memuji Jahuba. Odo bahal ni Jahoba bongotan ni akaparti gordoi sugut mandok moliate maau diho ala naung dia lusiho ahu jalan menjadi hatu auku. Batu naung binolok koni akapande bagas ima jadi batu parsuhi sian Jahoba doi masa halonganga doi anggo di matata. Ariodo na jinadihoni Jahoba marlo polop jala marlas ni roha mahita. Yale Jahoba say manupak maho, yale Jahoba say homa mamban majadi. Pinasupasu manaro marhite-hite guarni Jahoba, kupasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jahoba. Jahoba do debata jala ibana manondangi hita. Tabatok kamu ma akapilian pestai sahat rodia kataduk nilanggatan. Hodo di batakku jadi hodo pujiokku. Ali di batakku say hodo patibulokku. Mandok mauliate mahamu di Jahoba. Ai perdinggan basa do ibana. Ai rodi saing liling nado asini rohanai. Ima sahatna. Dihita salukna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus anggo di minggu sedarion masuk dohita ima sasitongna di seda mulani obas di puncak nanaing patupahoni Tuhata ima tutonga-tongani portibion ima marhiti Tuhan Yesus Kristus ima namargoar sada ulaun na belga marhite dirina di pelehodo marhite silangi lau manobus dosa ni jolma. Jala sasitongna mamuka di sadarion sahat tu ari Jumat di sido sasitongna hita namargor pasion sada ulau nahohom di sude akahala Kristen na di portibion di namar ningot di sitaono ni Tuhan Yesus sahat tu namate ibana di hau pinar silangi. Alanido nang dia kapiga-piga gereja adong do di patupa songon namar puasa nasida adong do di nasida sopola be di ulaun songon marsipanganon lapatan na akan tebu ale songo dia ma nasiderhana di patupa asa gomal jala hona ima perenungan na pausor-usoron si taono ni Yesus siate jala odo na taihuton sahat tu sonarion na lausido nang dihita salhutna akan hinaholongan nang disuara ni pesalmenon imasada ede puji-pujian mardongan pangidoan tutu hatta laos mardongaton madok mauliate tu debata ala nunga di pasahat ima pangiduani nasian tu hatta ima di jalo parpesamani. Saya nani dok di bagas sampel sameni di tik
ditiki mamolus aka hamaolon, ditiki bangso Israel ujui, mamolus di aka ragam di tonga-tonga ni pardalanan na gajang sahat tu tano na pinarbagai imana didok tano di Jerusalemi, ditiki na sida terbuang di palua debata masuk mana sida tu tano imana marguarna gok asiniroha dok pembebasan. Ale ditiki nasida di nalo memangoti di sada inganani di sido nasida merpangiduan tutu hatta marhite hatani pesalmenen ukap hamuma diahu akabahal hati goran asa hubongoti akai laho memuji Jehovah. Ado lapatani bahal ni hati goran na pinangido ni parplesammenonate nagabi asa ukapon ni debata asa na didok nakin hubongoti laho memuji Jehovah. Jala odo bahal ni Jehovah asa bongotani aka partigoridoi satu ari sugut. Molo didok do bahal manang harbangan boy do tatadate. Molo hita masuk tuhuta isarana molo di bona posugit adong do sisi pata adong ciri khas harbangan ate gerbang. Jala odo tadda masuk lapatan tuhutai ate adong harbangani. Jala biasanya molo di dia kapiga huta harbangani saya dong do di ben songon lapatan na songo pitu adong do songon sada parit na tibo lapatan na odo sada pembatas asa unang gabi adong na bebas masuk tusi adong masada pitu di bagasan. Manang lapatan molo hita tadok majo molo di aka mall manang di tempat-tempat kunjungan saya dong do diatur mana pintu utama mana pintu harbangan. Molo harbangan ini dibolus baru sahat mak tu bagasan mate. Nah odun na dipanggil do pesalmenon mate babua rikot situ tudo bahal na didok bahal ni aham didok dison bahal ni hati goran. Molo nahupat torang nakiningan aka bahal pitu muki secara fisik doi asa satu inganani. Ale molo di pesalmenon dakolan na dihatai tadi ngotu bahal secara fisik asa masuk jolmai di sada inganan. Ale na dido disi adalah bahal pintu gerbang kebenaran. Nagabi pintu masuk ngolu ni hanak na porsea asa jupang madidok hati goran ni debata. Idum bani didok bahal ni hati goran asa hubongoti akai laho memuji debata. Jala bahal ni Jehovah bongotani aka partigorido satu ari sugut. Amai bahali. Ima bahal saat tuban wagijangnya te surgoi. Iko lewat di bahali ya te. Nah isi duna talub boy masuk tu bahali di bagasani. Totu aka halang na porsea nam na puna bahalia te na puna hutai te. Itu na talub ate. Itu minimak di bagasan pesalmenon mandok moliate boido di alusi hodo au menjadi mahatu auku. Ali adung do halak na soolo masuk tu bahali. Adung do iman dia ayati nakiningan batu nong binolok koni aka pandai bagasi ima gabe batu parsui. Adung do jolma dang di aturehon dang di hari koto mengelewati bahali mungkin aka bahal na asing gerbang yang lain dia mengikuti. Alena pasti melonunga masuk tu bahal ni hati gora ni debata di tonga-tonga ni hapor siau ni jolma na jelas imana jupang ibana mah hasit tonga ni debata itu jelas. Ale molo dimasuk ibana pintu yang lain songona digombaro Tuhan Yesus lapatan na barang siapa
yang mendengar suaraku, maka dia akan mengikuti aku. Tetapi kalau dia mendengarkan suara-suara lain, dia akan mengalami kematian dalam hidupnya. Idum bani rikot di ngoluni hapor siotai mamulus di bahal pintu hapor siauna ima di bagasan Yesus Kristus di tengah-tengah di ngolut tahun nanti. Nah, di tiki Tuhan Yesus lah masuk tu Yerusalem, tai ngot dope nang di epistelia teh dilewati do bahal pintu gerbang masuk tu Yerusalem. Aleahama nama sadisi. Sudido menyambut Tuhan Yesus. Ada orang Tuhan Yesus masuk tu Yerusalem. Hosiana, Hosiana. Nak pinasupasuma. Naro di bagasan Tuhani. Idunian sasitong nate. Penyambutan di tengah-tengah ni nguli jolma ikon takas do di bagasan ngoluna. Dalam di bagasan aka penyambutan sendiri, godang do jolma maruru meribu menjabut Tuhan Yesus alanyaha. Ala adong do dihirim rohani akan atoropi di bagasan Yesusi jupang nasida mahaluau. Pembebasan sian parhatubano di bagasan hati hai imasian aka negara na adikuasa di hati hai ima negara Roma. Alayahama dang sebatas na dipikiri aka jolmaido nanang paluoni debata. Dan secara politis nanang di boan Tuhanta taringon aka nama kaporsi jolma Tuhani di bagasan dirina. Ale haluaon di bagasan todinaido na ikon pasaton ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni jolmai. Odo na didok gudang jolma molo di mamikiri jala molo holan mamikiri mangiton Yesus holan sian sudut politis, sian sudut akamateri, sian sudut kepentingan secara duniawi, pasti dia tidak akan mengalami suatu kebahagiaan dan dia tidak sampai kepada apa yang akan Tuhan berikan, yaitu damai sejahtera dalam hidupnya. Hidung bani didok di son bongoti hamuma bahal hamuliauku asa jupang madi hamu lasni roha jala odo nasa sitonga ipola di tonga-tonga ni nguluta songon halak Kristen nate gudang dohita saya tahu sudah aka bahal-bahal na asing pintu-pintu gerbang yang sebenarnya itu membawa kematian bagi kehidupan manusia. Banyak pintu di dunia ini, banyak pintu yang bisa dapat kita lewati, banyak pintu yang seolah-olah memberikan sejahtera bagi hidup kita. Inilah pintu dalam hidupku, saya dapat memperoleh beberapa yang saya cita-citakan. Padahal itu membawa kematian kepada manusia, bukan harbangan bahal nih hati gorani. Nah, alanido di bagasan trupukon imana didok naing matok tong tabulus bahal ni hasit tongan ni debata. Ado na perjulu ikut si paradiota songon halak Kriste kita asat tahboto do bahal na sitong di ngolut taon. Na perjulu ikon takas do tangi do hita di suara ni debata. Kalau kita tidak peka kepada suara Tuhan, kita tidak tahu mana yang harus kita lalui, mana yang harus kita masuki. Sama seperti kalau kita memilih sesuatu baju ataupun contohnya kalau kita membeli baju yang akan kita beli, molo neng tatuhor, tetudo kan, godang na bagak, idea do na cocok. Asugaru suku Tuhan wakaina, dia mana cocok. Bagodang jolma, contoh nama jokan. Di rohani mana ala maniru dongan na siadu pakai baju warna merah, berarti ini cocok, itu tujuan. Padahal belum tentu do baju merah itu cocok tu kulit nate kan ido kan karena dong do songoni maniru ibana dan sian suara ni hatina dak sian na dibereng dirina nanti kos gabe boy dibolus ibana diulau ni mana ujungna salah pilih ngulut tahu lo dusongoni ate salah pilih
salah tembak ninna te molo didok niado na tinodo ape dangi ate salah gerbang, salah masuk pintu gerbang ate aturan gerbang ke situ rupanya gerbang yang lain. Idum baini kita molo di bagasan hapor siapa ikut tangi do di suara ni depata marhite hata ni depata suara siapa itu? Suara Tuhan kah itu atau suara iblis dalam hidup kita? Saya marhusip-husip diusip bukan kata saya iblisi nyodo ikut ihuton wawon oh pasti bahagia oh pasti hatok mamorah oh baik mangomoh dalam waktu singkat ho pitor bui ho dapotan aka pangomoan nate ulu do songoni ate na pura-pura na gudangan di tawaran-tawaran songoni ate hebat do ape tahe ape salah terka dan ripu do pergadongan ape perhuni tadi kan ini jadi jangan salah pilih ya teh ale mulu di ngoluan au madok memang asa unang salah pilih kita memasuki gerbang memang iko jolo martangi yang do hita mangulau-ulau sotung hita tabuan holan hagiot ni pikiran dok ngulut tahun nanti aina godang do namang ela di Portibion gudang ade unang ujo taringot tu akak karejo madabok pangomuan si pata pe hita contohna dia ke mengajari akan anak kope ulu hita salah mengajari alania aladang marsia ajar hita nah yang mengajar hita anak kota asatikos haledang marsia ajar hita do nang si ajar honokku tu anak koku asatikos pangajar ini salah pintu gerbang dia odo nadidok di bagasan hata ni tangi hita di bagasan suara naik molo nunga tangi di ngolutta di manang pe jabe marto di kita gabe tepat mah hita masuk tu bagasan ngolutta nah mangihut do nah dipanggil asa unang asa sahat hita di bagasan tujuan nah naing si ulah honota ikut takas do hita di tonga-tongani hita ima dinalau mameakon do nanagabi kebutuhan di tonga-tongan yang ulut tahun molo nakiningan batu nabi nolokoni akapande bagas alania hadidok dison he dibuat di dok Tuhan Yesus doi tua kalak parise seduse alania ala dia sakoni mana do pikiran nak guguna gabi dak porsia ibana tu Yesus nasi palu ibana ayah masih utonoton si Yesuson nagabi pintu masuk diahu anak ni tukang heu don anak napogos don hutada do siak kuta huta don siak nasaret do pitor tau kurdo ngoluni jolmai di bagasan ngolut tahun nah saudara-saudara yang kekasih jangan kita sekali kita langsung menjas dan mengklaim atau mengukur orang lain oleh karena keberadaannya ya. Belum tentu itu benar penilaian kita kepada seseorang. Molo nunga do tak pakai do gugut tak pikirat tak. Olo do gabi do hata ni de bata nama arga di ngolut tahun gabi bolong. Jamita nata tangihon hata ni tu hata nata renungkan di bagas ngoluta siganupari menjadi tidak memiliki satu arti, menjadi kesia-siaan. Karena apa? Kita buang apa yang menjadi terpenting dalam hidup kita. Ahana rumikot didok dison. Molo didok kritik ni Tuhan Yesus ala dia sakon aka parise dok sedusi do alani hapis taran naido seolah-olah nah boy mana sitong jala jolok tu debata. Nah di ngolut tau pe jujur sunguni tasakut gogot tak pikirat tak kehebatat tak keberadaan di ngolut tak secara fisik tapi sebetul di rohani Tuhan tak seberapa itu yang kamu miliki di dalam hidupmu. Tetapi lihatlah banyak orang-orang yang kecil yang tidak terhitung batu nabi nolok koni aka pande bagas alai ido nagabe batu persuhi artinya batu yang berguna firman Tuhan yang berguna itu seharusnya kita hidupi dalam hidup kita setiap saat, setiap waktu, setiap dalam perenungan. Inilah yang harus kita pegang dalam hidup kita. Tetapi kita buang,
Tetapi siapa yang menerima firman Tuhan itu? Ternyata orang-orang yang kecil, orang yang tidak punya apa-apa. Bah, songoni do nang ditiki menyambut Tuhan Yesus di Yerusalem ya teh. Orang-orang yang kecil, orang-orang tertindas, orang yang tidak punya apa-apa, yang tidak punya pengetahuan. Mekelo halakan, oto nai teh, saya dihutolodo Tuhan Yesus akan nawoto na swadong parbino Tuhan na alai gabe patu parsuhi doi, menjadi batu pondasi yang kuat dalam diri orang yang menerima dia. Itu sebabnya orang Kristen harus memiliki kerendahan hati. Orang yang memiliki kerendahan hati mengakui Tuhan adalah lebih besar dalam kehidupannya. Batu Nabi nolokon aka pandai bagas ima jadi batu parsuhi, ima menjadi batu penjuru bagi orang-orang yang menerima Yesus. Nah patuluhon nakiningan di hatahodo di bagasan ayati pinasupasu manaro marhite-hite goarni jahuba. Jala odo na dipake aka bangsoi aka jolman atau ropiate menyambut Tuhan Yesus. Pinasupasu ma naro marhite-hite goarni jahuba. Basa on record na hal na patuluhon di ngulunya haporsyotai. Ikom marhite-hite goarni jahuba. Karena hanya di dalam Tuhan, nama Tuhanlah kita dapat memiliki kuasa dan jalan keluar. Dan itu yang dikatakan tidak salah pilih. Nah alani mulu di bagasan goarni jahuba ahana ni dok disi. Di sude ulau tai, di sude akan naneng tarencanahon, di sude naneng ekor dalan holota di ngolu taon ikon marhite-hite goarni jahuba do kita. Bukan marhite-hite goarni akana asing ate di tonga-tonga ni portibion. Ngolu di bagasan goarni jahuba di dalam nama Tuhan itu ada kuasa. Itu sebabnya molo dihita molo namartangi yang bahasa ikon di bagasan goarni debata, ikon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, ikon di bagasan goarni todi porbadiai do kita mangula. Ala di bagasan ido satu-satu na di ngoluta yang memiliki kuasa di tonga-tonga ni parnguluat tidak dong nama yang lain yang lebih besar, yang lebih tinggi, yang lebih mulia di dalam hidup kita, hanya menyebutkan nama Tuhan. Ima di bagasan goarni jahuba. Nah jujur kita nang di martangi yang perlu disipaturi nate. Adong do songoni di martangi yang manang napa nasional hudo tang yang nai di namangido ibana alai nanggo sahali ibana di dok goarni Yesus dangadong. Mulu saya pinatangi-tangi dia kayak anak kota manang ya anak kota ima jo melomartangi nang hita piate. Jon ali ya Tuhan, terima kasih untuk makanan minuman ini Engkau telah menyertai kami, berikan kesehatan dan sebagainya bla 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 bla. Dalam nama Tuhan yang berkuasa, aku berdoa, amin. Ngata terlampau fiktif duyati kadang-kadang ditanyangi. Dan jelas isedo Tuhan, goarni Tuhan di bagasaniati. Apa di dok ayati manang namangan, manang nama minu pamu ikon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus do nagabi ujahan di tonga-tonga yang melutai. Hea doa sada pengalaman songoni do tiki melantik sesuatu di silantiko maka panitia dang di panitia gereja deh. Tak panitia songonak gini ngani. Dimintalah untuk Bapak Pendeta Panjaitan untuk membuat doa setelah dilantik Nina kan. Jadi Roma jolma diusiput dua Pak, kita ini kan acara nasional Pak, jadi tolonglah doanya doa nasional. Doa nasional kan adong do songoni doa nasional ya Bapa yang ya Allah yang Maha Kuasa, yang pencipta langit dan bumi tar segala macam nasional mak bahasa nih. Apa mulu dong ando disuruh martangi yang
pitor ayat-ayat neido nasian agori nasiat timur tengah ido di jahon nate buasa teh molo halakat do boy do di hatau songoni tordido ibana mamuse aka na khusus padohan nai kan basong nau baului mak udok kan pikir ada di praktek nah dotong ditiki mendoakan semua yang dilantik di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa nina amin dengan masalah ate mulu didok alania ala memang disadari cuma do memang ditiki kita mandok hatai sebutuna todido na mangula te di tonga-tonga ningol ni comai ternyata penuh damai dong dihatai ya te penuh damai karena apa karena nama itu punya kuasa karena nama itu penuh dengan bagaimana Allah memiliki satu roh untuk menjadikan orang yang mengucapkan itu memiliki suatu kuasa keajaiban dalam dirinya. Bere kamu melalui televisi bere kamu aka perjami itu ai mololau adung suatu KKR dot aka napa malupon terjadi mujizat ilahi di dot kan dan hidup di dalam nama Tuhan Yesus Kristus ate. Sudiru kita boy mol halak na proses mendoki ate dakola pedita dakolan aka parladu ibana mendoki alai haporsionido na mandok tu bagasani mandok di bagasan koar Yesus Kristus. Hai iblis, hai setan, hai kuasa-kuasa dunia, enyahlah dari kehidupan anakku sehingga engkau akan mengalami kesembuhan. Itulah iman orang Kristen. Jadi anong dope di nguluni ala Kristen pitor songoni ma ala manang na hurang do pangatusion hurang ma aka ragam na didong haporsion molo didok di hatani sehari-hari dong ujungna dang hira tangyang ne hira na margugung. Idom bani gabe saya dilului ma ise do tahe aka pertangyang na gugu ate pertangyang na utusan di main ma badeng gadui ate songoni ate tetapi iman kita mengatakan orang yang mengandalkan nama Tuhan Allah di dalam Yesus Kristus sebenarnya itulah kuasa udah disi odola patana Allah di bagasan Yesus Kristus do ditalu hodo sorop ni hamatean do dosa ni jolma asabui jolma dapotan haluan dan kesembuhan dalam hidupnya. Butuh hamudo oleh zede do naso di halumu sibolis si begion na ngolo di hatahon halak Kristeni guarni Tuhan Yesus torpiri-piri odo ibana istilahna pitor songona muruk ibana molo istilahna memuse molo obuki pitor sona jongjong ate mamereng membege hatani Tuhan Yesus ala tersingot do simbolis ala nunga ditaluhon Yesus do dosa hamatiani sorot ni simbolisi di ngolut taun ate ala iko kaprosehaut do maka tahun ni ate ido didok di bagasan ayati pinasupasu naro marhite-hite goar ni Jahoba. Imana tatada Tuhan Jahoba ima di bagasan Yesus Kristus. Molo odo ditolu hal nakiningan na taulon ngoluta sahat mahita tu pintu gerbang natikos naung ditodo Tuhani di bagasan ngulut tahun. Alani dihamu ama nami inan nami tarutus mak lau mamulus harbangan ni Jahoba harbangan naung takas di bagasan haprosiata di bagasan Yesus Kristus unang harbangan naas unang tangi kita di suarani portibion unang taso ko gugutta laho mangulahon di sada ulahon alai di bagasan gorni Jahoba mahita dinalahu mangulaulata asa sahat hita tu pintu berkat dalam hidup manusia yaitu pintu yang penuh dengan yang disebut berbagai berkat yang melimpah dalam hidup kita dan kelepasan dalam hidup kita. Sudah do hita boido Jepang lasni roha haluan nasiatu hatta jala diri tasadiri pe boido dapotan niate marhite haprosyata sonari boado hita
ise do nata pilit nata dalat ton di ngulut taon pikirat ta do suara ni na asing do dak suara ni hata ni debata manang say tadok do aka goar ni na anong di portibio do nagabihira haluan di hita alay di bagasang goni Tuhan ni do di bagisan tangyak tay do hamanginang sa sitong namar gugu hita laho mambain na dinggan di tonga-tonga ni gulutay ala ni do di puncak ni ayaton di dok mandok mauliati mahamu di Jahuba ay pardenggan basa do ibana ay rodi saleleng ni leleng na do asi ni rohanay ala niyaha sahat parpesamen itu pamujian ni ala nunga sahat masuk himana tu harbangan bahal ni hasitongan ni debata ima di bagasan Yesus Kristus do nagabi dalan hanguluan nagabi dalan hasitongan asa jupang mahita ima haluaon nama notong do pasu-pasu gudang di tonga-tonga ni ngoluta amin martangiang mahita Tuhan di bata muliate ma di sombon rohanami di bagasan tikihon diajari hodo hamili Tuhan asa bongotan nami do bahal ni hasitonga ni holan marhite di bagasan Yesus Kristus di tonga-tonga ni parnguluan nami ali Tuhan di bata di bagasan tikion say homatok tong nama masuk-masuk kami nama nguluhon nama ngarahon di sandok perdalan kami asa unang salah merdalak kami asa unang salah bongot kami di sada harbangan alai patugu-tugu ma jala tugu-tugu ma hamili tugu dina laho sahat tu harbangan hasitongan na tinodumi ali Tuhan di bagasan Yesus Kristus muliate mali Tuhan di bagasan tikyon nunga dilia kodo ima tu ngolu nami boy han mangula dia kaulan nami siganu pari jala di bagasan tikyon ali Tuhan buanon nami do di bagasan ngolu nami ima saluhut aka panggulumiton namasa ni ngolu nami asa boy hami ali Tuhan toktong ditorangi hodo hami di saluhut aka dalan nami marhite hatam Tuhan tu hodo pasaton nami di sude pakobasion nanang pinamasa di bagasan huriam tu bagasan obas partikian naroon asaboy ali Tuhan di sude lumobi masuk kami tu minggu-minggu pasion asa gomal asa tekas kami ali Tuhan mangauhon pakokop mi di tonga-tonga ni pernguluan nami ali Tuhan di bata asi maruham pasu-pasu ma di sudi na naing buluson nami lumobi ali Tuhan laho pausor-usoron panaonommu di tonga-tonga ni parsawan nami di huriaon Tuhan di bata tu hodo pasaton nami nang dia kapakubasion ali Tuhan nang pinamasa marite pasion nang ari parningotan di ari hamamate imi losongoni ali Tuhan nang saluhut sahat tu di ari haheon mi asaboy hami rap odop ro ali Tuhan dinalaho mandohoti di salut dan lupa hami ali Tuhan pasaton di tonga-tonga ruas ni huriam ima ka ruas nei baru ima di tonga-tonga ni huriam ima keluarga Hendrik Siotang Hernawati Burnabeban Asima Roham say bay mana sidaga beruas na mangulu di tonga-tonga ni huriam nam rap makubasi di sude ulaon na adong di tonga-tonga ni huriam sosongon ali Tuhan sakap ni huriam marhite anak sekolah minggu di nalom merayahon Paskah di hari 20 April 2022 Sima Roham joloani ma ulon nasida asa di bagasan lasnirha di bagasan hahipason dausian aka parmaran dohon aka sait-sait sosongon ali Tuhan na pinamasa imam marhite pembekalan persiapan menghadapi SBMPTN dia kaya nakon nami yang menghadapi ujian akhir do seleksi masuk perguruan tinggi negeri saya matok tong ali Tuhan na ikut campur tangan di bagasan marhiti seksi pendidikan
asa bui mangula nasida salukna Tuhan di bagasan aka hadingganon. Mau liati mali Tuhan di sude aka gulmin ingolu nami do di sude aka nanang husakapi hami homa tok tongale Tuhan nama orangi nami nirai di salut nai wasido ale Tuhan nang dia karuas ni huriam naung pasahatun akaragam pilihan nasida dohot akaragam silas ni rohan nasida tu huriam saya lam tabai mapasu-pasu tu nasida di ulon nasida di haki pason do di sude ale Tuhan nanaing sila nasida di ngul nasida si ganupari Tuhan di bata langsung do nang dia karuas ni huram namar ulang tahun kelahiran do pernikahan saya pasu-pasu mana sida di Tuhan asa gebi sada rumah tangga na dinggan na berbahagia harmonis na gok aka pasu-pasu songoni nang sude akan namar ulang tahun toktong di bagasan hahi pason dohot pasu-pasu na gudang nasyakoi mau liati ma dihuale Tuhan di salutna nang dihami na pungu di sonale Tuhan gudang do sipata na marukil hami na gudang na pojot roha pikiran nami manang alani parsahiton manang alani sidabu-dabuan padaraman na di Tuhan do akaragam na asing nama perluan tu yanakon dia ka pengangguran do dia ka na soharu sahat dope na pinangido tu adupanmu di bagasan guarmu na badiai marhite mudar ni Yesus sudenai hubuan tu adupanmu Tuhan asa hotok to mangalan hahi pason sonang ni ngulun nami alus di tonga-tonga pangiduan nami hobar tu lomo ni roham dohot pandongan ni om wale Tuhan di saluhut aka perdalanan ni ngulun nami mau liati ma di wale Tuhan di salutna pos rohan nami Tuhan molo hotok tong na mardalan di jolo nami sahat dohami tu harbangan miale Tuhan nah gok pasu-pasulas niroha dohon aka ngulu na dinggan di tonga-tonga ni ngulu nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Tabuji matuhata sia nomor 393 laos di soma tas pasahat peliata tuhuria dohot sadanai ima sada kantong ima tupak tu kabit diakonia distrik obat tu keputusan do program di distrik situ pahat tado akan pindah do mobi akan makubasi di distrik talema di bagasan las niroha. Dewa
jongjong mahita saluhutna. Tatangnya kema pilihan nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silian lehona denggan dot nasa uli basa na maliutus. Upasatami masih lohon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalom mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa uparhasia kami pilihan non patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami mar hiti-hiti terdim asal mutadahami goding silian lohon mitu hami asal girgiri hami mandok mulyante tuho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang saya pinarbadia magoarmu saya Roma harajaunmu saya saud malomone roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehum matuhami sadari on hangulua siapari saya sama dosa nami song panesanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami tugi untuk pangujunan balua mahami sian pangagong. Ayo saleleng ni leleng na amin. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana mediaho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur honma damina tutodim. Amin amin amin. Mulai tema di tuhata di hita salutna hita napungu di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata mahita sudi lau sido hopar tuhata di tuhata imana gabi ujan di ngoluta nang di lau mulak pehita saya go di bagasan damai kita bagasan tikion organis song leader nang sude aka parlado nama kobas sedari nang habis sendiri ulani huria pasahato tu hita salutna selamat hari minggu madi hita sudi. Selamat hari Minggu.
Horasma. Horas. Yesus maringan dia, Tuhan